Our mother tongue is our identity, our culture and our future. لغة الأم هي هويتنا ولوننا ومستقبلنا. زمانی دکمان ناسنامه معنا، کلتور معنا، دهاتو معنا. زبان مادریمون نشون میده ما کی هستیم، کلتورمون چطوریه و آیندهمون چه شکلیه. زمان ما، ناسنامه ما، رنگ و پاشروژا ما. Unsere Muttersprache ist unsere Identität, unsere Farbe und unsere Zukunft. Our mother tongue is our identity, our culture, and our future. Наш родной язык – это наше достоинство и наше будущее. Morsmålet vårt vår identitet, vår farge og vår fremtid. Ene tilimiz, bizden özlüğümüz, ötmüşümüz, cana kelçeğimiz. سؤال آئمة ناسنامه و کلتور و دهاتو معنی. Ana dilimiz, kimliğimiz, rengimiz ve geleceğimizdir. Bahasa ibu kita, warna kita, dan masa depan kita. سر رأي وزمان من جوازه، إما بقوش شويستي وقصدكين. على الرغم من أننا نتحدث لغات مختلفة إلا أننا جميعا نتحدث بلغات المودة. Even though we all speak in different languages, we all speak with love.